Norok bai tongbai kaham da, haino twi phaikha tasa tasa viral video. Tini ni video hwnkhe bihik Laisa Debbarma ni, tabo ani bihik ya hai hinwi a chwrai ni bihik, norok a chwrai no nugwi manai video call bini mukhang bo nukjak tongo, buchikha. Oh yeah. So hwnkhe norok poila swkang no sai rio Laisa Debbarma ni bwtwi video wngno, hai khe norok ano comment khainai suprak laiman video thas khe ridi, amtwi si ridi hinwi nai. But poila no khwnai nadi kaham khe bini hwnkhe video call o bini boyfriend, I mean bini chwla bai bini sikla pha bai pura thas khe hor diboro, hor diboro Laisa Debbarma bini sakani mothokjagwi kainwi phunukmani sebwi amtwi norok naina muchungkha comment khe sadi. Sengkhe ta kisa kok tabuk a chwla eba khe a bwrwi nugwi tongkha hwnkhe a video no, a video no norok nornani eba khe delete khaina muchungkha hwnkhe tam tam khaina nangno pura thas khe khwnai nai puma gapjak but bohoko bwsa kwrwi wngna nangnai aboni bokhorok marinai tei aboni loge dupkathi mombati tei 501 taka double marinai. Jai Shri Ram. Tei borokni hor dibor thas khe phunuk laimani video ni full link comment section o tongnai, naidi tei enjoy khaidi man. Sengkhe lok belai no nangmani tei kaisa kokthai kaham norok no sao. Abo hwnkhe hor dibor jesuk phano mothokjak amtwi khai nijeni goda rok chwla phano wngkha, bwrwi phano wngkha, nijeni amtwi apple rok ta phunukdi ta, buphuru video viral wngthano kunu guarantee kwrwi. Tabukni bwrwi rok bolong bising habu, bolong bisingo habwi muya phailaio, gudok chanani.